Football Invaders on Facebook, Football Invaders on YouTube. Please like and subscribe. Siphethe Madawana i-champion. Stellenbosch inside isawuqala kunye naMadawana namhlanje. Imesh league. Dawana, uyibona njani imesh? Yo, mhlekazi, into ndiyibona namhlanje lezi intwana ziyabaleka ze-Stellenbosch. So ndicinga ukuthi ucoach wethu angayibhidi pha emuva. Plus ugoalkeeper wethu ula into yokudelela yokuthi nxa afaka ibhola pha uyayithi. Lawa lezi intwana lezi sila into yokubaleka. But into endibonayo namhlanje ucoach njoba thina abalandeli sithi uShawulile kuthe namhlanje ebenchini njoba i-top striker yethu. Ndibe ndicinga ukuthi ucoach namhlanje angamphumuza uNethan uRenas amfake ku-second half aqale ngoShawulile aphinde afake lo mjida lo umtiba. Lezi intwana ezincinci lezi womabhena sifuna ukuthi sizibolishe but asinakuthetha into eninzi ngoku because i-league isaqala. Sizabona i-league nxa seyishushu because nxa i-league nxa ishushu hayi sizabona ukuthi inkunzi ngaphi. Andifuna ukubuza kakhulu. Mina nomuza wokugqibela. Ithandaza ngiqala kakuhle siyayazi but iphele seyizi-champion. But do you think uKadoso uzayimanage kule season? Do you think Kadoso khona angayenza okanye makahambe? No, mamelani. Into ndiyicingayo njengobalandeli thina asifuna ukuthi ucoach sibe simgcinisela sithi ahambe. I-Sundowns siyayazi ukuthi i-last 15 matches ezokugqibela ihamba naye sihamba lazo. Plus i-Sundowns ayikho need yokucoach. I-players iyasicoach. Ungacoacha njani utebza i-quality ugqibile. Asibabe Dawana azikubuza umuzo omningi Dawana. Masonge kwi-player oqomba azingenanga oqombuza ikhalela wena. Sebona ubana zikhona players ufuna uhamba ngoRibelo ezindabeni yonke loo nto leyo noNsika noHlaku noMudawu. But hey player oqomba ikhalela ongathi ayifaka uKadoso. Bhuti wami sikhala ngoShawulile sonke. Uyabona mina xa nifakela nje uShawulile nomkhulisi but ke xa besehlabeze eziplayers yesterday khandi imbona umkhulisi ePortland nanoba uyasimela na anawuthi ndifunange noba khandi imbona kodwa uShawulile nandimbonile ukhona umthandazo wami ngase amfake khake ukhosha wethu mna uzakhala kaloku sakhala futhi noba ngawena andizomnikeza ichance uKadoso sesibethe kakhulu uKadoso hayi sekwanele ngayo wendlela adlala ngayo thina sidlala ishushaye piano but hayi ayothi lapho sidlalayo la uKadoso hayi makaka. Asibambe nazo Stellies but ngasijwayele mntwana. Ndifuna nje siyipredict ngokunto bana and faka no sister. Ndifuna nje siyipredict. Bona semzova kanjani wena ibetha ngabani iSundowns namhlanje? Hayi Sundowns hayi sayibethe Sundowns. Score 2-1. Ubani uzakora pha kuwe bona. Kaloku Titus. But ngubani oqombe yamuyeka kuSundowns ngoba bafakayo bayeka bangafakayo oqomba no ufuna ujonga umuntu endimuyekayo pha ngoRhinus usuka pha ngoRhinus ke afuna ukuqwanyaza xa udlala noRhinus samfake uRhinus ngena ku strong ba so strike is strong. So 2-1 Dawana last one i-predictions sini score i-prediction namhlanje iStellenbosch singakora 1 na ndibeka 2 ain't 2-1 hayi 1-1 hayi draw 1 so zendibe hayi draw namhlanje 1-1 ngase sibeke iStellenbosch sister ka upredict now score ngabani namhlanje. My prediction is 2-1. ngihamba lo-chair wami. Why ningathi nifuna ivumele ikore nje noke? No, wena uyabona because lezi ntwana siyaba Basileqa abantwana. Basileqa abantwana. And then iweather i-right inyoni nicelelayo laba abantu laba eStellenbosch baqala ukusibetha kumbe bapatrol ngathi kubo kulena imali elincinci ungathi lidlala amantshontshe enkukhu. Thina namhlanje yabuya mna sizodlalela apha labo because elakha ndiyaminca xa ndiyodlalela for safety singaba gqiba bonke basileqa abantwana yabona bayasileqa bhuti ujampa
Yeah, 2-1. I think that's the best score for today. But no, Because quite team yethu indlela sidlala ngayo at this particular time ayiyo la Sundowns. Nangona iChiefs ke ithe singadlali kakuhle kodwa sakwazi udrawa nayo. Uyabona? iChiefs So iwini let's say 2-1. Okay, asivale ngo-2-1. Ngihamba lo chair wami namhlanje. Nguye umphathi wethu apha eCrefton branch. So siyawina. Crefton branch. Crefton Okay. branch. Thank you. Amatawan. Dankie. Because football invaders